Qui rentre le palais sans suite et sans escorte. La mère de César veille seule à sa porte. Britannicus le gêne, Albine. Et chaque jour, je sens que je deviens importune à mon tour. Quoi? Vous, à qui Néron doit le jour qu'il respire. Vous m'avez de César confié la jeunesse, je l'avoue. Et je dois m'en souvenir sans cesse. Mais vous avez-je fait serment de le trahir? D'en faire un empereur qui ne sut qu'obéir? Non. Ce n'est plus à vous qu'il faut que j'en réponde. Ce n'est plus votre fils, c'est le maître du monde. La croirais-je Narcisse? Et dois-je sur sa foi la prendre pour arbitre entre son fils et moi? Qu'en dis-tu? Que présage à mes yeux cette tristesse obscure et ces sombres regards errants à l'aventure? Tout vous rit. La fortune obéit à vos voeux. Narcisse, c'en est fait. Néron est amoureux. Si ces jours vous sont chers, éloignez-le de vous, sans qu'il ait aucun lieu de me croire jaloux. De son bannissement, prenez sur vous l'offense, et soit par vos discours, soit par votre silence, du moins par vos froideurs, faites-lui concevoir qu'il doit porter ailleurs ses vœux et son espoir. Ce discours me surprend, il faut avouer. Ne vous cherchez pas pour l'entendre louer. Néron vous plairait-il? Vous serais-je odieux? Ah, si je le croyais. Au nom des dieux, madame, éclaircissez le trouble où vous jetez mon âme. Et de quel œil ma mère a-t-elle vu confondre son orgueil? Quoi? De quelque dessein la croyez-vous capable? Agrippine, Seigneur, est toujours redoutable. Après tous mes discours, vous la croyez fidèle? Non. Je la crois, Narcisse, ingrate, criminelle, digne de mon courroux. Mais je sens malgré moi que je ne le crois pas autant que je le dois. Vous l'aimez? Excité d'un désir curieux, cette nuit, je l'ai vue arriver en ces lieux, triste, levant au ciel ses yeux mouillés de larmes, qui brillaient au travers des flambeaux et des armes. Néron impunément ne sera pas jaloux. Vous? Et de quoi, Seigneur, vous inquiétez-vous? Junie a pu le plaindre et partager ses peines. Elle n'a vu couler de larmes que les siennes. Mais aujourd'hui, Seigneur, que ses yeux dessillés regardant de plus près l'éclat dont vous brillez, verront autour de vous les rois sans diadème, inconnus dans la foule et son amant lui-même, attaché sur vos yeux, s'honorer d'un regard que vous aurez sur eux fait tomber au hasard. Néron nous écoutait, madame. Mais hélas, vos yeux auraient pu feindre. Et ne m'abusez pas, il pouvait me nommer l'auteur de cet outrage. L'amour est-il muet ou n'a-t-il qu'un langage? De quel trouble un regard pouvait me préserver? Il fallait me taire et vous sauver. Et que vous montre-t-il qui ne vous avertisse qu'il faut qu'on me respecte et que l'on m'obéisse? Ils ne nous ont pas vus l'un et l'autre élevés, moi pour vous obéir et vous pour me braver. Imitez son silence! Ainsi Néron commence à ne se plus forcer. Néron, de vos discours, commence à se lasser. Chacun devait bénir le bonheur dans son règne. Heureux ou malheureux, il suffit qu'on me craigne. N'est-il de son pouvoir que le dépositaire? Non, que si jusque-là j'avais pu vous complaire, je m'eusse pris plaisir, madame, à vous céder ce pouvoir que vos cris semblaient redemander.
Oui, Narcisse, on nous réconcilie. Je me garderai bien de vous en détourner, Seigneur, mais il s'est vu tantôt emprisonné. Je ne le compte plus parmi mes ennemis. Agrippine, Seigneur, ça l'était bien promis. Elle a repris sur vous son souverain empire. Oui, madame. Néron, qu'il aurait pu penser, dans son appartement m'attend pour m'embrasser. Si cette paix dont vous vous repaissez couvrait contre vos jours quelques pièges dressés, si Néron, irrité de notre intelligence, avait choisi la nuit pour cacher sa vengeance, Il suffit. J'ai parlé, tout a changé de face. Les soins à vos soupçons ne laissent point de place. Je réponds d'une paix jurée entre mes mains. Néron m'en a donné des gages trop certains. Ah, si vous aviez vu par combien de caresses il m'a renouvelé la foi de ses promesses, par quels embrassements il vient de m'arrêter. Ses bras dans nos adieux ne pouvaient me quitter. Il s'est penché en fils, bien en liberté, dans le sein de sa mère, oublier sa fierté. Son effet, Britannicus expire. Ou plutôt, il est mort. Narcisse a fait le coup. Vous l'avez ordonné. Ce soupçon vous fait-il tant d'outrage? Adieu. Tu peux sortir. C'est dommage, il paraît que c'est le meilleur ce soir. C'est clair. Tu le verras. c'est bon, ils t'ont réservé la meilleure. Voilà.